Sa mga kaklase ko dyan, good luck sa viralihan nindo. Sana mag-enjoy kamo. Ako talaga di makaka-attend ta di nga ako tigpabili ni mama ta. Ano na kaya ni? Basta iyo na ito. Nagsisisi talaga ako ta di ako tig-ano ni mama, di ako tigpabayli ni mama, makulogon naman sa buot. Hindi niya man ako naiintindihan. Para mabayli man sana akong dikit na oras. Hindi niya ako titugutan. Hindi ko pati matanggap. Feeling ko pati di na ako magturog ngunyan ta makakulog sa buot na makaselos sainda ta sinda nagbabayad ako da yan sa sarong. Tapuson ko na sana so ano ko, gibohon ko sa eskwelahan ta aram ko makarep man yan sakuya. Di ko lang kaya ma-accept ta mahali na kayo mga kaklase ko, tapos di mo lang, sa huring baraylihan mi lamang, di man lamang ako tigpaiba ni mama. Kaya naghihibi talaga ako. Di ko man lamang sinda maka-join sa baraylihan, ano.